Sop apa yang banyak anak kecil? Sop apa yang banyak anak kecil? Emang apaan, Om? Sop yang Kenapa gajah kakinya rata? Nggak tahu. Jatuh dari pohon. buah apa yang bisa ngalahin gajah? Benar, Om. Nggak tahu, Om. Kelengkeng. Om, apaan? Kenapa ikan matanya melotot? Karena ngelihat cewek seksi. Hitam, putih, merah. Apaan? Kenapa? Bingung, Om. Nyerah, Om. Apa, Om? Coba, Om. Bingung. Zebra abis dikerokin.